¿Por qué razón dice usted, maestra, que el Espíritu de Jesús podrá ser recibido por cualquier cuerpo? Si hubo que conseguir un cuerpo de gran estirpe sideral para lograr que pudiera vivir en la materia y llevar a cabo su misión en la tierra hace ya casi 2000 años. Why did you say, Master, that the Spirit of Jesus can be received in any body? Why did you say this? Because to the Spirit of God to come into Jesus, they choose a very big body, a very saintly body. How is it possible? Yes, I also say that when God chooses a body, Sí, understand? I say it has to be the chosen one. sí, también yo he dicho que se necesita ser el elegido. Dios elige ese cuerpo, claro que sí. That's why the life of the masters is different from other people's. They cannot eat meat, they cannot drink wine. They have to be dedicated to God alone. Claro, por eso es que el cuerpo de un maestro es diferente al de otras personas. No pueden comer carne, no pueden beber vino. Deben estar completamente dedicados a Dios, únicamente dedicados a Dios. And also that body must be able to suffer. Y además, ese cuerpo también debe estar dispuesto y debe poder sufrir. What I mean is that it doesn't have to be exactly like the body of Jesus. It could be in any other kind of body. Understand? Lo que yo quiero decir es que no tiene que ser en un cuerpo como el de Jesucristo. Puede ser en otra clase de cuerpo, ¿entienden? Doesn't have to be the same height or have to bear or have the same weight or the same appearance. That's what I mean. Yo lo que quiero decir es que no tiene que tener la misma altura, ni la misma barba, ni la misma apariencia. Eso es lo que quise decir. Normalmente, ¿cuánto tiempo se destinará para la meditación y otras actividades? ¿Cuánto tiempo debe destinar para la meditación y otras actividades un discípulo? Normally, how many times does a disciple has to meditate? How many times must meditate? Twice a day. Normalmente 3 veces al día. 2 times a day. 3 veces As al much día. as you can, but at least twice a day. Y es decir, tantas veces como se pueda, pero por lo menos 3 veces al día. Before you get up in the morning so that you can face the day with God's energy and blessing. And after you finish the day, before you go to sleep, in order to wash away all the worldly impressions of the day. Por lo menos antes de levantarse, para que usted pueda enfrentar el día con toda la energía de Dios, y al terminar el día para que usted pueda lavar todas las impresiones del día. Wow, so many questions. Is it necessary to suffer in this life to attain heaven? In order to what? Is it necessary to suffer in this life to attain God, to realize God? Suffer? Oh, no, it's not always necessary to suffer. Perdón, la pregunta en español ¿es necesario sufrir en esta vida para ganar el cielo? Y la respuesta es, no, no siempre es necesario sufrir. Most people, after initiation, they suffer less. Muchas personas después de la iniciación sufren menos. Unless they have truly very, very heavy karma that the master cannot dissolve all. So they have to bear some of it. Únicamente si tienen un karma muy, muy, muy pesado y el maestro no puede disolverlo por completo, entonces deben sufrir. ¿Cómo puede una persona iniciarse al camino de la iluminación por el método Kuan Yin? How can a person get initiation in the Kuan Yin method? Just come. Simplemente venga a la iniciación. You must be vegan. También, usted debe ser vegetariano antes de obtenerla. No meat, no alcohol, no drugs. No comer carnes, no tomar alcohol, no tomar ninguna droga. And meditate. Y meditar. Estas preguntas están en inglés. En español dice,
¿Es la iluminación lo mismo que contactar un guía alto? Is illumination the same as contacting or channeling a higher guide? Oh, no. No, la It is iniciación. just to make you realize God inside you. No, la iniciación es simplemente que usted pueda realizar a Dios dentro de sí mismo. Do you constantly communicate with higher guides? La otra pregunta es, ¿usted constantemente se comunica con altos guías? No, I contact God. No, God is the highest guide. no, yo me contacto directamente con Dios. Dios es el más alto guía. I do not do kind of trance like when you contact different spirits and they speak through you when you don't know anything or when you're unconscious. This is not the sort that we are doing. No, yo no me contacto con nadie ni hago ese tipo de cosas de contactar a través de espíritus o de que uno está medio inconsciente y entonces hablan a través de uno. No, esa no es la manera en que nosotros lo hacemos. Each one of us has God inside and we contact God. That's all. No complication with different spirits. Cada uno de nosotros tiene a Dios en sí mismo y esa es la manera sencilla, sin complicaciones. Nos contactamos con Dios directamente. ¿Cómo puedo iniciarme? Lo necesito. How can I get initiated? I need it. I told you already. Ya se los Welcome. dije. Vengan, Bienvenido. bienvenidos. ¿Cómo explica usted las diferentes razas? ¿Cuál puede haber sido el propósito de Dios? También, ¿cuál puede haber sido el propósito de Dios con los diferentes idiomas? ¿Y cómo podemos ser el mismo? How do you explain that there are different races? What could have been the purpose of God? Why there are different languages? If there are different languages and different races, how can we be one? That's only external appearance. God has no language, no barrier. God is a loving power. It's not an appearance. Bueno, es que esas Therefore, son, we have many different disciples in different countries, but we still feel one. bueno, es que esas son totalmente externas, la apariencia externa. Pero, por ejemplo, nosotros tenemos muchos discípulos en muchos diferentes países y seguimos siendo uno, porque Dios no conoce razas, Dios no conoce lenguajes. First of all, welcome to Costa Rica. And can you speak about karma? Antes que nada, bienvenida a Costa Rica. ¿Podría usted hablar sobre el karma? Oh, yeah. Karma, in general, is the consequence of what we did in the previous life El, or ka- in this present life, which is not according to the law of God. el karma en general son las consecuencias de lo que hicimos en otras vidas o en esta vida y que no ha estado de acuerdo a la ley de Dios. Can you hear clearly? ¿Pueden ustedes Yeah. oír claramente? It's good? Okay. ¿Qué opina usted acerca de la luz y el sonido del Espíritu Santo? Which is your opinion about the light and sound of the Holy Ghost? What's my opinion? What do I have an opinion? That's good. That's what we should know. Porque debo yo tener una opinión, es muy bueno. Eso es lo que nosotros debíamos alcanzar, es lo que debíamos conocer. That's what we can offer you at the time of initiation. Y eso exactamente es lo que nosotros podemos ofrecerle a usted en el momento de la iniciación. ¿Qué opina usted sobre el maestro interior y en qué circunstancias es factible su actuación? Which is your opinion about the inner master and in which circumstances he can act? In which what?
In which circumstances he manifested? Okay. The inner master is normally the manifestation of the outer master. When a master appears physically on earth, he also guides the disciples and followers with the inner manifestation. And when we have trouble, or we have sorrow, or we have difficulty in meditation, we can pray. And the inner master sometimes will appear to us at our home to teach us something. That is what the inner master is. And the outer master is the physical one. El maestro interno es la manifestación del maestro externo, y entonces cuando tenemos algún problema, cuando tenemos alguna pena, cuando atravesamos por algún momento, o cuando pedimos consejo, o cuando pedimos en oración, entonces el maestro que nos guía, el maestro externo que nos guía, se manifiesta dentro de nosotros. Eso es el maestro interno. Making peace? Wow. The whole world will be thanking God and kowtow to you. Tomorrow on Words of Wisdom. Jesus, when he was alive, he was chosen and he was in direct contact with God. Well, I am also in direct contact with God, so I just tell you the truth. What else can I say? When Jesus was alive, he was the master. So anybody who wants to come in contact with God must go through Jesus. But now Jesus is gone, how can you go through him? You have to go through somebody else whom God has chosen. If you want to contact God, you can come to me and you can see him, and no need to question. Don't be vegan, because the pandemic